miganda ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria konga mwanya bantu nyasaye konga mwanya bantu ae konga mwanya bantu tiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire yesu ngutumaro Samaria sobo gimobo sesa barie samba komwaya ngutumaro Samaria wabeire gukorera wabeire gukwiranana achanda kire sobo gimobo ya yesu ito moyare nyasawo yo ngutumaro Samaria amona yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amona na bweme ganda ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria kiwatira moyo aende tiramina amanyire yesu ngutumaro Samaria sobo gimobo sesa barie samba komwaya ngutumaro Samaria wabeire gukorera wabeire gukwiranana achanda kire sobo gimobo ya yesu ito moyare nyasawo yo ngutumaro Samaria amona yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amona na bweme ganda ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amona na bweme ganda ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro Samaria amanyire nyasawo yo ngutumaro. Karibu sana omwancho muligeria Oinka TV. Lero nainde twatagire gocha ase constituency ya Nyaribari chache ewodi ya Keumbu ase ekenyorokia eremo ase twatagira oyo moito onyaje ko waga gutwara oborema ase miaka etari emeke twikire gaiga tumanye nga ke story ya enererie na kia chagite mbaka kabaiga atari konyara nongo soka aligeri none family yae endagera ya kira gituko na kia renge ekamanya gocha kobaiga twikire gaiga. Karibu sana tutagere story asobwamo majetane Bridget Kerubo. Pole sana soboroire nakerege nto mo gwitera senkei
Era buna Inka TV twamwanga tiga tochega iga tumanye nge story yawe nereriye nakigwacha gitema ko kabaiga atarachaka rinde interview officially tumanye marieta okamire naragi Mario se. marieta Mario se enere nka yawe Enere nka yana. Ndi watchta senke Nke na jete 93. nari mwa nyomanete no mugako mareta mugako narari Ewa ni sisimba gutu. Riri watchta nke kale na ro bonega Na asirete. taiyo ndi asirete Okorire miaka 10 kurwasira. miaka 10 arwarete osenga kiare Arwarite mithenya ngianda asira. Kiachagete kurwara toerese osobwagare nario murigereria aramanya ng'anki kiabete exactly Ari kuruka gwika. Yarukete yero. Yero yoka bakobusira kwae. Kerasinyire kweruka orete karamu bika muno. Usori gintu kende gionsi bika muno. Uchaka kuruka. yani yali kwerazimisha kuruka borwe mborobio babwate osemwachete komanya Twana ire tunyagitari burire mbare ngoro. nigo borwe mbwate ogete Na yambo togeti. tayo begetu nonye ward Egwote na begetu. Na begetu akairana akaenda akabera orora cigwiki ibere anda akairana nka. Ando goika akaba serious akairu nari asirete. Arakora matuka 5 agasira. agasire gobono mokakora mang'anayo Mwana ya kaera. abana mbali ngobwate Abana stambate. once no bali Na wale. umwana omotangani no ari nkaga Ya kare kujina kurware okore biashara bia. nabwate familia no yo kabere Oyo kabere okire bwoye. no abonsi nabaiseke bali Wonse na wisike. Oyo gatatu nero oyo. no twanyora nyumba no yo nero yokani Nero yokana. ono maria ndi wachagete kurwara Na kwa kwale maire emiaka bano neringa gwateba Gorna jagete kurwara ena wate miaka kianda kuguruko. 9 years koromoke Kindo moke. Ana betu sinani asumbi ngare maruko. Ono koko mwaka wanaja gusira na lina karugo gwachaka. yani kwabwate miaka kianda ogachaka kurwara kore seino Kinda situ busaigo busaigo. Yani limoni narwarite. Ngairwa simbu ngabitu sindani. akabitu sindani nyagitari asumbi Asumbi. Asenge njaba iguri watairete engoko basabetu bwangu. No munyagitari yo mugere. Kagera kambete sindani. Kabwatu kuruya kambete sindani amanyi ngakaru. Kukare mara gwikira igo. igo yani pneumonia tu okachaka bono ngakiwachagete kuinga bono tuli gotara Wono nari kunyara gutara ngajaka kuna gutara ngora ngona kwaura. Lakini wona igaikira. Wono ngachanga rini ngaboma nenga na gutara ngora igena nari gutara. kokonde gokora kwalinge gas Uko ngokora kwa ngigas. nokonya gotara ne nyimbo ngora okaiunga bono konkoli gokora gas Ngori gokora gas. ogokare mara lakini okonya gutumia kuri Ngona gutumia uko wono uko goikeire gero mwaka wanasira nari nachaka kurwara ukona koroko. Narwara ngaba serious lakini rende ngana kwa nyagitari ngana guchenji ngora. chinyagitari nirenga gwachire taka komanya ng'ani nki kiabete Nyagitari narachire kiumbu, narachire nyangina, narachire busongo. Uchina nyagitari narachire muno. mechando kibagote bi nki gike kurieta magoro tari gotara Bagotanga no burito. Ngono burito najagete gutwara kagero kuguru ku karemara. yani igotu Na bagoteba igo nyagitari. igo chinyagitari chions pi nabo bagoteba ng'ani ine same problem mario garongo kwebore nyagitari nokonya kwagura gaiganka Ene kero na iru nyagitari na ringonyu. Onekera eri na nabayo. Ane ngoiguo na makwira na nyagitari. mario garongo kwebore Ngora ngoegunde. mario gokia yao ogocha kwebo echipen kile gose Chipeni kira ngoego. Nesindani na betulende. Naenda negisaizi. Yagera wangore gisaizi nacha nagusu wake. ngwati bora magoro Maguru ngwatibu sana. Kuikuruma isana isi sindani kiro. Iga umukio gutira iga. Au kuigo ipakama. No mawango. makomo Na marikari kura.
nkwera sore nyagitari ng'a nabo igwete nkweresande kere kento. bono omete buna twacha koruma ate egari mpaka twaika iga nabo ndoche ng'a na egetiro gete ase natambe ake Natambe bono otari konyara gotara ng'aki bagonyara goikima ate egari omanye gocha konyora egari okwira nyagitari bono nkonyora abana bagonsuguma na iguru bare mpaka bankima ate naende nkoire nabansuguma gocha arigia omonto babwatisi yagera naika nabo ndatwire nonye embura nonye enchera igo embura egobwate iga bakotwerera oka batokonyara gosuka korwa rinde nanu nyagitari iguru bare ekero yaborete nabo natwirete enchera onde taiyo orengo ndachete korigia ase nare gochi kosaba konyora ntararete nkanyora manya noyo taiyo mpaka bono namwete korenta iye bono igo mwabwate wheelbarrow eye na twabwate ndero yacha na nogwakana tindanye kora nimwachete mokakobesa ewheelbarrow tokobesete ekabati ng'orete idea ye ng'otumia ewheelbarrow ng'obaete ng'a mokarengera ng'a tiga ochake gosuka koruga iga nkana ewheelbarrow ase na orogendo rwansinyete orogendo rwansinyete okarora ng'a tiga nine iguru aro nabo bakonko bono maria buna otari konyara gosuka korwa nkaga iga na abana nobwate mpaka abachukuru mbwate oroki nobwate abachukuru ng'aki mogocha mwanyora endagera ndagera nomo yaani endagera ere ase nkonyora ekanisa etankonyetie ekero nachire ekanisa nari egonkonya na omogeni arache buna inwe mwacha iga bono mwanyare gokora ki ekero mwandorire iga naberesire mwanyara gonkonya mwang'aa kende gionsi nana gotumia yagera nasukeria amatuko igo otanyoreti abanto abo ba ekanisa gose abasamaria abaya buna bacha nkaga iga tokoragera tinkoragera koragera gokoba gokoba oboremo barabwo mobwate nkorema more orimo mboiyo nabwo bweka iga munare buna are iga naende ndoraterana bado korwa omogaka ogo igo muri korema gose riria arenge nkorema mwarenge ndiri nkorema twarenge inki kiagerete mwatiga korema bono rende omogaka tasirete mbaraterana igo ase taiyo ng'a nase abo bono yaya timbwati ase barabwo mbarenga bare sobo muna bare saba basirire babere batige batano abasamaria abaya nabo bagocha babae endagera mwaragera nabo mpaka abachukuru nabo bakong'ana naragera abana aba bao bari esukuru oyo nere last born yao nere gwekora esukuru oyo nere ore esukuru nabachukuru abo babere abande bakorire esukuru abamo bakorete kare naki kware gocha kwanyora school fees school fees na gokonya bare gokonya nabanto onde bwensi obakonya buna bono igo oyo ore form ire ngori form 1 igo mbona asoete secondary mbona asoete eri korona omosamari nere omoirete gose naye konya struggle nkaga iga kwanyora gento geke kwaire esukuru nche ngona kosaba rende nakero nasabire onde onkonya onde onkonya namoirire esukuru na abachukuru nabo ere nabo nabo ngosaba igo nabo gosaba igo kwabairera esukuru ng'ina omwabo ngonia are enyanya naira okora atoma esiringi 10 abwo nabairera otamenyeti iga tamenyete nere ng'ai amenyete nkochi nakururura ase amenyete ase amenyete omogaka ogo nakuru arenge nakuru arenge ongasikia are gokora nakuru kwenda oboma namba arenge bono omosiko oyo agatigara ororo tatigaretio ere ndero iga aenda gochio gokwani omoiri onde gete akamoira gochio tarabera matuko mwancho omorigeria Oinka TV bado notori ase enka ya Maria Osebe okogani kwaye nkori ng'a onde bwensi obwata amabera otorigereti bono iga obwata omoyo bwa ogwancha omoyo bwa ogokonya anyare komokonya noroche buna omwana oye ore last born noari nkaga iga okoba ya school fees tabwati school fees nere iga buna omoroche ikaransete wheelbarrow in fact ere very uncomfortable no mbone buna tokore interview ndiri gaki ateba ngatiga ikaranse iga nari kero omonto aranyare komorigereria buya nende kero omonto aranyare ori obwate amabera omokonye keri kende gionsi obwate buna bone iga tabwati nondagera abana bonsi no bari nkaga iga abachukuru no bari nkaga iga era omonyene maguru tabwati buna moroche akonyara gotachira nonye gochie isiko gabo gose nonye gochie mogondo ose no akore none chikonda anyare korageria abana bae bado no tore nkeye story negenderete
after this short break. Tarira Ufanisi Resort engakie iga ya Valentine elioboegokie ne family yago gose no mwanchiogo. Ati ebintu birio kwenyorera Ufanisi Resort ngamona a swimming pool, couple treatment, body therapy, facial ne chindagira chinyanzu ase ligoli rigia. It's called ya Valentine mbarwe wine yabosa, rose flower, chocolate gochia sama sase aratange weka. Ufanisi boy gomba bwate special Valentine dinner it's called ya Valentine. Ase boy gomba bwate chiru muchingiya chichikoleire air conditioning. Tarira Ufanisi Resort yegotoka se junction ya Nyamira itare bypass asamange gandira gotegera Kiss FM elio bwebwere Valentine voucher abogo book mapema aso gwake namba enoti isano na ibere mo inye kianda isano nemo ibere isano enoti gose 0714966250 Ufanisi Resort so takire koba engakeiga ya Valentine. Ekesieke kiao abagambi mbale yeri ose chi women rep aba chifu chi MC mbamanyete ngana baworiga mbamanyete sana wachire mbaka kwa reportiri mbamanyete na nding kuratara bale mbamanyete ngana onde neli waje to mbwati getambuliso nabo banyorete ndiga na twandete nabo tukarigie binde bitukanyora waikira gatia gwagatigera ona ne urije yitichiti gosoka Wongo kwa balinge wheelchair. Ngoyo ko promise ti e wheelchair saba gambia. Jakim. Jakim nkiona. Jakim yando ni Jakim. Nerengo waiga area. Nero gambiki. Nero gambia man. Musa jigo man. Igomba manyete. Bakonyi mbonde igam tora nyora. Yatinda nyara. Korwase bari. Yatinda nyara. Kwanya gotema kwira nororo babo inyoringana bo chandegete no ganetio bakonyi naenda baka taoni bakandikira lakini munda kabora uchiko kumbwatiri tauni ngai gwachete tauni koliki asa nga kiwakrukari utuma center monta akobora ukaira na iyo na bandikirete mbosa bakuru lakini munda kaburu kumbwatiri nkaira na Makonyi kia yoraga ni mono kurwase abaligereri sana. School fees mwana muno yule magaga woneta akanezi na nendagira ya nyomba none yani pagendagira ya nyomba timbwati nyomba igo yani mutanya litimo Samaria mokoraga ndanya litimo Samaria tukoraga da none chianga bana chi uniform mbabwati abuna bobo konyoga netimono manye onyoro monto gwakanero mwana ye school fees abasamali bakonya none ndagira None chianga chi abana sokobeke chi skuru abachikora abachikoro mbabwati umuntu aragokonya bone ebintu ebi byonsi bi mente muntu tagocha agokonye kira rituko muntu nabara agokonye nendagera agende era uratumye none emitinyi ebere muntu osaga agokonye chi uniform abana bado nkogenda bari school ende chi uniform nabo chigocha chiagota ona a long term solution no kore biasara go senkende orengereti muntu aragokonye kekonye familia se long term na wonda nyari biasara bune bichi bando ende ngigurirwa ituka ani akayusikigete na nakoni mne uriseti nuna bia biasara oranya yuna bia biasara na nyari kyatini kunyara gota na kubuguri mwancho mo ligereri na boigwete okugani kwa Maria nabaganeti anyore no naganto akaba namanyete nga muntu takunyara ko gucaga iga nke amokonye kira rituko no mokonye ndagera to koleta ndagera kira rituko ese no mokonye chi uniform to koleta kira rituko nabaganeti nere anyore aganto agochakira no ne biasara akonyara kunyora ebesa yaye kira rituko akonye family yaye igonye kolega abugo turigeti ko bwato moyo bwa mabera koro to ko inyori kira rituko nga kabomo Samaria omuya ekero baroche kero bali moyo nyasaye nere nanyare goseseni abairi bo mogako igaiga sembo wasogete abairi bo semmo menyete na barabwanyu mbaro ogokonya bali muntu tayora okonya na mwizo nde bacha bakansomera igo kende ngeyo ninki bali ogosomera na gosomera rinde ndawati mwana umurangi ngokora nje na ile tumwakona
abagotebi abo mbono mbabura bamwe mugako Chikamati. sabai abasubati Chikamati nona bamurambaro. bagotebi ng'osoke koruga igo naki gose otaraegwa oboremo gose mang'ana kia yakagenderera Mbaratira na boro bonsi. Kini nambera nero. yamate ng'ogochandera okabai omwana oyo omomura mwancho omorigereria no tore iga bado enka ya Maria tutete kogamba ne last born yae atorese ng'aki are enka iga okomorigeria buya bado nabegete chi uniform tomanye ng'aki agotoka nka iga rero etari holiday etari weekend. Karibu sana. Maria tao kamili nararia. Marita na nguruku Faith Kwamboka Simba. Ngosoma skulu ya Nyamagoya SDA Secondary School. Nde form 1. Mbona gwasoete form 1? Mbona sote form 1. Na igual gosoma primary. Na ngosomere mu primary. Una gwakorete KCP ya max yalinga kwa bote. Na wata max 303. Ukarangeri ubu Nyamagwa. Onakianika Nyamagwa. Ngadimiti gubuya. Labona ikagochigati school fees mama kera kanitenke. Yache kabura. Ngaseri kubona ndo sikegege. Nare konyora omuntu ose na school fees kangu ne school ngare. Nsome bona abandu bante gusoma. Abandu bone gane school bara ikore isko gai. Kware konyora omuntu bwato moyo bogwanja. Agwakandire school fees. Abo kware konyara kwira na gochie school. Inki otagete koba iri gwakogire school. Nyagitari. Munyagitari. Ocho naye gokonya mama utoro chima mama mino oroire mbura toka. Lakini genda konya komokonya Nyasaye na abasisini na morenka gaiga. Toko manyase obokonyi bogo chabotoka kuru. Nende kanya wakoro mokie school. Awe. Asante sana. Umwancho moligali bado no tole gaiga asa enka ya Maria. Una nabatebi pomera no Mosamaria ngotweresari nga ereningo ase Maria osebe. Na nyara ko bairesa una twatira iga kuru epara. Egetiro nkero yani talinga kawaida una ntuntu achaga kwanza mochikoro onyamora nere yani oro samono ocho tuetani. Agatiro nkaro. Ono koligerio omongino oyo nabwate yani talinga no mokare chikiro gete nchirororo. Onyo omonto gakonyara kumuimoki ne wheelbarrow kurumate gari mpaka rogoro gaiga. Naende ntubu natoliga tubwata amagoro tole buya twarosa. Nabego chayabangani gasie nkongu sana. Koikio mongino yo mate gari naende mpaka kwamwira ni mpaka nyumba. Nabego chayabe gasi naende tageto omonto ubwata omoyo bogwanja. Omosamaria omuya. Ainingo twerese amarieta okamiri naende ainingo ase omongina Maria. Samarita nguruku Gatuma Caroline. Mino mwana gatatu bomongino oyo. Okay. Ninche indorora bano ntigata barorora banane babere. Bono keregento ninche. Rata yete kwende sabari ninche nastra gomanya na kyawika para. So kwanda para na Abera kon. na bera Agatira kanoni ntutwatira iga bagatwaboli kai naitogochi. na bera kongo lakini teria kongo mana muno riri kwera na matira. Matira no gasie monta ta to getiambo atstomotiri na botogo turu na ro cha bonyembra kerange. Yani ugo kogenda mpaka Australia mpaka wike nyumba. Gaba na bere challenge twari gusaba oyo bwata mabera atokonya. Yana yole nkaga igabona ibweka nere gose nabachukuru. Injubwe kai na abachukuru. Nditwe katorora. Igo mongino nayonga ngane nasiyae. Nabere gasi. Na bere gasi yanko. Toresa gitukulia obuno koboka iga no mongino oyo. Nakimogo chakarituko. Ituko na bongo boka mobore na kyobogete. Korake nanta itai gweti wiya. Namate tutigere Nyasaye tukerimo na tuigwe biroro bitu. Twastra gorende na namrasirero ngori. Namwirira kirate kwana nonye ne nyomberi encheno. Gobiri namokoba na namwirani. Ta kunyara. Bano nabonde merete kozima amati komotiga mosiare kosinanderete. Enda yani obakonyi moraga ni sana se omochioyo. Nororio. Entige tanga ni banyare gwaka ne royo minto makoko mbwate school fees.
ya kabere ndagera na bamakonya ne wheelchair na bera abe kintu kire rahisi no kirate kwenda ase twa na bya kwa bera rahisi ko wheelbarrow At least nabera nonya mpaka igokonya okaba naye kwabere gokonya kumumusa kuruke asago chinae no ole gabo una wabakonya ne biasara bindi baramwigorere kera nyari gutusikirinde bugimo butaranyore means chinde cya guchimoto Caroline amo mino buna chagete kurwara mpaka bone igotweresire ni myaka mingi ona buna nayo lenkaga iga nayo gukora kire gintu mwanya gotema kumwira nyagitari urashira nyakitari ntangana kaenda Keumbu acha kaenda Nyangena daga cha kaenda Busungu abu nyagitari ngakimogote bigwe problem ya enereri basheteri tangana bakamute pressure ona ande bakamwarinda maliogo tachi change na ndaga cha kairana akamupima bakamute iburo ile mboyo bamubete sindani okore wiki bamuririzi ochaka ochaka na bakoranga matuko make nonya erimo abere atatu lyakane na ndoira no horware bona bagateba tuche tumwire tenweki lakini kinjira cyo konyore besa chikabura bona na butore igo ntobwati bestora mwirere tenweki nigonye chibesa chia kunya chia tokire tanga na chite tenweki kangu chire torore ningi kebe kemurita samaguru mwatamire gosaba bakonye bwechibesa icho nonya saba sani gosaba iri bagoteba mbabwati nandi nabara mbabwata abana bwante gusugurikira abako batebi okay asante sana omwancho muliryo Inka TV asa okobera na into gocha korotwa chagete story ya Maria mpaka twikere bonega ene ko inyoringa kaba musamari omuya karoche yani konyo yo mino karoche kera rituko alio montago kuinyora na nyasaye agoseseni amomoroche situation ya ebunare tali konyara kogenda nene wheelbarrow ago ikaransera nere konyara ko musikoro asamo mpaka asande twara rituko ligia na ile nakoganire mugendere go subscribe asante sana so gotwikia 10,000 subscribers please kama uja subscribe naende ko lenka gabu naende ko follow chi story cheto subscribe like share asanteni sana